Wood. A bloc gan Jack Davies, mae yno I Met Caerdydd. A Harry Owen yn casglu Harry Owen! Mae'n gyffyriad bach lleia gan Sam Jones I drio cymryd y bel eibio I Absalom, ond Absalom yn arbed gwaith da gan y golwr. Cyfle eto I Pen-y-bont cael croesed I fewn. Dan Jeffries a Iorwerth yno, ar y post I pellan, Nathan Wood. Cain Owen. Ail gyfle I groesi ar ergyd yn diwedd. Dros y trawst. Ryan Reynolds newydd ddod mlaen i'r ca. Cain Owen. Y croesiad yn hwyr. Fewn! At y postyn pella. A Ryan Reynolds. A fe sy'n o'r fantes I Pen-y-bont. Pen-y-bont a Rhediad. Heb golli sgwyl San Steffan yn erbyn Met Caerdydd. Mas at Jack Davies. Nathan Wood yno. Nathan Wood yn ennill y bel, gwaith da gan Wood. Ac yn cario nawr tuag at gol. Wood. Mae'n at Reffel. Reffel ydy yn gallu tynnu nôl. Ar draws gig y gol. Oedd Reynolds di disgwyl cael ei tynnu nôl. Methu ymateb i'r croesiad. Lewis. Gweld y Rhediad. Davies. Unwaith eto, mynd am yr ergyd ac yn taro'r trawst. Cyfle gwych I Davies. A mergyd. Mor agos ond ddim digon cywir. Lle na 10 munud I fynd. Mae Fil yn mynd am y gornel ucha. Fil unwaith eto. Mae Met yn taro y trawst. Demyn Lewis ar Beilir tuag at Sam Jones y cyfydda cyntaf. Ni adael lawr yma ellwyd o I gael yr ergyd. Ond methu a taro'r targed. Cain Owen. At y postyn pella. Ac unwaith eto. Y peniad ar y postyn pella tro yma. Mae'n mynd at y llinell. Mae'n cael ei glirio oddi ar y llinell ond gyda llaw. A mae David Morgan yn mynd i'w boced. Dwi'n amet o cedyn coch bydd hwn. Tom Price sy'n cael ei alw draw. A cerdyn coch I Price. Nathan Wood o'r smotyn. A Nathan Wood yn sgorio rif 8 y tymor. Ac yn selio'r fuddigoliaeth nawr. Mae rhaid I Pen-y-bont. Cabongo. Cosby. Sam Jones. Sam Jones ond mae'n cael ei roi fewn. Mae yna funud a hanner ar ôl o'r munudau sy'n cael ei chwaregu. Os bosib bod yna ffordd yn ôl I achub pwynt I Met Caerdydd. Ond maen nhw wedi cael gol gysur.